бик авыр булган, ди. Бер вакыт эт үзенә хуҗа эзләргә сыккан. Ул бара торгас, елга буена барып сыккан. Елга буенда бүре утырган, ди. «Исәнме, бүре? Һин минең хуҗам булаһыңмы?» дип һораган, ди эт. Бүре ризалашкан. Улар бергә баралар. Аюҙы күреп калгандар. «Әйҙә ҡасайыҡ, ул беҙҙе хәҙер ашай», тигән бүре. Эт бүренең ҡурҡаҡ икәнен белгәс, айыу янына барған. «Айыу, һин минең хуҗам булаһыңмы?» дип һораган эт. Айыу ризалашкан. Улар бергә баралар. Арыҫланды күреп калгандар. «Әйҙә ҡасайыҡ, ул беҙҙе хәҙер ашай», тигән айыу. Эт айыуҙың ҡурҡаҡ икәнен белгәс, арыҫлан янына барған. «Арыҫлан, һин минең хуҗам булаһыңмы?» тигән эт. Арыҫлан ризалашкан. Улар бергә бара торгас, ҡаршыларына кеше килеп сыҡҡан. «Ул беҙҙе хәҙер тотоп үлтерә», тигән арыҫлан. «Әйҙә ҡасайыҡ», тигән. Эт арыҫландың ҡурҡаҡ икәнен белгәс, кеше янына барған. «Кеше, һин минең хуҗам булаһыңмы?» дип һораган эт. Кеше ризалашкан. Эт шатланды. Кеше бер нәмәнән дә ҡурҡмаған. Шунан һуң эт кешегә иң тоғро хеҙмәтсе